Sebepi o organiziribe taro boksersko meč, taro prvenstvo, kote so tumen sen domakini, tumen organizirinen. Vaker amenge poviše baši adava, so ki kerel pe tajsa. Pa, akaja jekh, akava so održinela pe tano jekh taro najbaro nastan so desinela pe momentalno i Šutkake. Adava i tano sporto boks, so i tano pendžarutno but šukar maškar ko amare Roma. Pa mangaja te delina jekh šuži informacija, jekh apel dži ko amare Roma te aven ki škola, ki sala kaj so ka održinel pe Metodija Mitevski Brica, nalazinela pe potočno palal ki državna bolnica, kaj i glavno stanica MVR. Održinel pe taro 4 sati pala ručko, održinel pe, ka predstavina amaro klubi, so em najnormalno i romani nacija, tari Šutka, kaj ki kova štar dži ko pandž boksera, kova, taro ola štar pandž boksera tale, te najavinav lengere anava, o kategorija mo ki laže, znači, ko 48 kila ki kadetsko konkurencija talo amenge o Suhamet Ismail, ov i talo, adaja kategorija talo od 14 do 16 godini, pa jedino najterno talo maškar amende talo ov, i romani na talo, so i striktno amaro anav taro klubi o Ternipe, bukvalno talo o Ternipe klubeskoro. A, ponatamu, te dav avera informacija isto akal, so i žalno bašo Daniel Abas, isi le povreda ko po pro, so povredisalo sigate akana ko trening, ov za žal našti te boksujnol. Nadinaja amen te iklol te ovel protivniko akava puti o Čire, Isak Sulejman, ko 52 kila, ki seniorsko konkurencija. Nadinaja amen isto taro Emin Ibrahim, o čhavo tari Mahala, jekh taro najbolje boksera šaj te vakerav ko Balkan, so i talo. O Elvisi isto, Elvis Sulejman ko 69 do 75. Hem i najbari kategorija, normalno, me. Ko čelo amare trenerija, e Jadgjarija, hem isto akal e Kjamile. Vaker amenge kasa ka boksinen, koja klubi, kotar, save protivnikja? Pa, te vakerav iskreno, akava nastan so održinela pe, znači, talo na državno nivo, so viknela pe Mladinska liga, akal na rekujnena la. Znači, taro sa o gradija, me mislinava deka dži ko 15, 18 klubija, šaj da poviše da. Znači, nane sar ko, sar so isi len planja, amen šundem amen lencar, sarinencar, dende lafi deka ka aven. E, akana očekujnaja len te aven. Em nenormalno, našti amen džanaja ništo soske akava nane sar profi, akava i talo amatersko nivo. Amatersko nivo, znači, vodinela pe ždrebka. Ždrebka vodinela pe, kas isi protivniko ki adaja kategorija, kas nane taro sa o klubija, pa kerela pe daliske ždrebka, eventualno ako nane ki adaja kategorija protivniko, tu pak iklovea sar pobedniko so eden poen prednost. Jekhe poen prednost. Akava tano štarto kolo, agjaar, sar sine, da. Dži akana sar sien tumen ki tabela? Pa momentalno te vakerav tumenge, siem ki tabela negde šovto, eftato than, maraja amen e Ohridea. Sebepi talo so slabo protivniki isi ko amare kategorije, iskreno. I pobeda jekhe boksereskiri tali štar bodija. A man, ako isi ma man jekh bodi, me našti normalno le te nakhav le ko bodija. Sebepi talo adava soske isi slaba konkurencija ko amare kategorije, baš kaj so siem amen. Či amen trudinaja amen, keraja razna rokade, koj te huljarol, koj te ukljarol, ki laže kola, znači, ama pak našti nisar doresaja ko adava soske harički si amen sar anav, sar harička po vozvišimeno maškar ko akala gadžikane, či banane klubija, em harički problemi protivnikonge, stvarno problemi baro. Ama nadinaja amen. Znači, faktički, baš te šaj te objasninaja e manušenge poviše, ako nane tu ki ti kategorija protivniko, dobinea jekh poeni, a tumare kategorije najčesto nane tumen protivniko. Počesto nane protivniko, ama adava da sebepi siem ko šovto, eftato than. Ama, inšallah, nadinaja amen, te ine amen protivnikja sa akale čhave so na brojindum len, me mislinava deka amen ka ukla but upre. A kola najčesto kategorije kaj isi ki Makedonija, so šaj te vakera, nane problemi to? Najčesta kategorija tale ko potikne vozrastija, ko potikne berša, Isi, znači, od 15 do 17 godini, do 18 da godini, isi, a ko seniorsko konkurencija harička i poslabo. Harička i poslabo sebepi so sekoj dikhela nenormalno pi familija, po kher, da, amatersko akava tano, pi buti, svatinea, sepak nane amen sredstvija adaleske plata te la, adaleske, jednostavno mangaja but o sport, em adava da sebepi ikeraja le panda, na povlečinaja. A tumen, vaker tumenge poveke to seniora sen ko? Da, poviše seniora. I adaleske da nane tumen baš but manuša. Nane amen baš terno kadar, ama spreminaja, spreminaja, inšallah, dži berš nadinaja amen te muka, te iklon ko nešto. A ko terni pe, dali interesantno isi tikne kategorije so interesirina pe, što spored akava vakerea, znači, but slabo terne isi tumen, soske ake ote ki Makedonija najčesto terne isi. Isi amen, isi amen terne, isi amen terne, znači, ola tale panda potikni возраст, taro 12 berš, so tale, ama mora te pheren do 13, 14 godini, za da te oven soodvetna te iklon ko ringo. Em, iskreno, amenge adava i tano pošukar, soske poviše iskustvo phergja ola, poviše treningja, em normalno poviše buti. Koga ka iklol ov te boksinol, znači, si so te dikhe, kvaliteti, kvantiteti, sa isi. A akana isi tumen samo jekh bokseri od 15 do 17 godini. Da, da, da. A okola gore dole, vaker tumen sar potikne. Ja, ja, ola, ama pale mi mislinava deka ka ovel jekh uvodno borba, mislinava, na inum sigurno, te ande protivniko e čhaveske, isi amen e Suhameteskoro Ismail, lesko bratučeti, o čhavo tano fenomeni, nadinaja amen te anen leske protivniko, em mislinava deka i Šutka te ali, te ovel prisutno, em isi so te dikhel, iskreno. Aj, pa ne bi te vakera, znači, ko Div, tajsa taro... Da, ko Div, taro 4 sati, o vlezi tano besplatno, mangaja te potiknina e narodo, te uživljinol pe palem o boks, soske periodi harička sar pomukla e but poviše, normalno, prema o finansiska sredstvija, ama amen vložinaja najbare napora so šaj, te uspejna, em najnormalno podrška i tali amare šerutnea. Baro pozdrav isto dži leste, so pomožinela amen. Iskreno ov da dela pestar sa, so šaj pe sile vložinela upra amende, na bistrela amen. Radosna injem adaleske but, isto ake kal, te dav apel palem pandek, te šaj te avel i Šutka, te del amen maksimalno podrška, hem najnormalno te sikava pobeda, te radujngere e Šutka.